aceptamos. ¿Tú la quieres? ¿O solo la escogiste para fastidiar? Yo no hice eso. ¿Qué me dices de Samuel? ¿Qué pasa con Samuel? Dime tú qué pasa con Samuel. Todos queríamos a Samuel, pero está muerto. ¿Qué pasa? Qué bien te ha oído eso. Porque la quieres, te voy a perdonar. Por una vez. Si vuelves a decirlo, dejamos de ser hermanos. Por una vez. Sabes que no puedes hacerlo. Me marcharé hoy. Mi amor, ¿estás viendo la peli? Mi amor, ¿estás viendo la peli? No ¿Eh? sé. No sé. No sé.